Aphan police tum Kenep check Aphuthak nang li tum ben karbilo charlie song no ben nang li tum ben kupini ki pudun jini hang doma patumi or Paikrini Malom All Party Hills Leader Conference a spokesperson at Angtong Kathar Aphan police atum Kenep in nang check Lamthe tum along social networking site pendang lo kapek media tung lo basami tum long dun si jasimet pet ni tum karbilo charlie song a hin pen dak laso alang liphan Kenep ponalong ithithini ni tum pen law and order fan kati kang tumalam thete la solam the bang ke la puhelo alang li Angtong Engti Kathar Aphan police atum Kenep ponang kok kupia posela phan Kenep ponang kok ma hala so Aphuthak pot law and order tum bang non mat an alang li phan case ki file pi ne hormu bang li tum ta thek ponong setame lada kar judun kang tungalam the bang ke la hilo Angtong Engti Kathar Aphan ke damtang penang case ki pido ke file do hala bang so case amukha ke da ke do ana bang 2021 malom ki KSA de la so case ki pi sai de setame hala dak lang dam alang litum ki pura ma teng pen ki jong dam ma teng pen dam lu putang te hala bang ke cognizable offense le puno ba non bailable offense le puno la so offense lo pulutang te actual bang ke 90 days ang bong nili law expert kali seta with my limited knowledge of law hin pen nili pukang tung bang ke lahilo 90 days ang bong ke alang lifan charge sheet file nangji seta me 21 aning kana case apor bang panajir ki ding pen nep ni de amar atumi men nep che bang ke lake mahumi men lake nitum ki puya bang ke it is against law la bang sini tum pudam po la pen alang lifan ki putho bang ke lason helo je alang li bang ke absconding kusi absconding kusi alang lifan ki pulo te absconding pu ki pu ko sona angle pen se alang lifan absconding pu charge sheet file fepi namuni phale ka se absconding po alang lifan ki pu po charge sheet avi pin lang aphan se alang tu absconding pu ki puji ajukti bang ne tu ek long le de la si alang lifan jong si absconding pulo tang te alang lifan koda long pen jong si charge sheet ki file bom ho jong si alang li bang abang avi det na ne chongbir ju na ne ka ju ma alang lifan ne pon long le de ma si charge sheet bang ke koda long file de lo pulo tang te laso court file de da phi pen bang ke alang lifan bang ke arrest warrant nang le bek ni pon hemalong arrest warrant nang li ni setame nili alang li tu parents tum pen non met alang li sarbura hai mesam ni chingki long lo alang li fan thangna warrant nang ke li la pusana vi pultang te this is totally illegal pen la bang ke it's against the law laso Aphuthak sini tum ar judu nang kok lo la si laso Aphuthak pot law and order tum fan stame ni tum ar julo la pelang tum la so kladak pen chipi pu pusi tum karbilo charlie song a hin pen ala tum fan sodak pen karju pe dolo la pen akoni li sia source pen birta ke long thobang ke la hello haladak alang lifan itu kadung beta chini inut komane ba jogabang pusi tame ke claim chok che that lo pulutang te lake police tum Kenep kang nang nang ji ke lake aron lo lake lo teng ben si kam chi claim lo labang ke chok lo seta isia lama bang ke inuta muni da phanjong si nep lo pulutang te halabang so muni phan ke kopia posi ke nep mala pen ko dak si ke nep mala bang ke ahem so phan birta pinang ji la pen pachini nang ji seta me non alang li sarbura hai pen ni ga chingki long bang ke alang li phan la sok ke nep ponanta pachini ne pin sia masi men pon det pulute lake against the law lo lata nili ga chinia teng pulutang te la pen la bang ke nili pudami bang ke police atum ta lake bias that lo pusini bin tha asi police atum lason bias akam claim kledat nang ji athe bang ke pini ke komane Angtong Engti ta hai pinap ke neli fan ta hai pinap di ke komane pan talap claim deta tasi police atum labang so sai ke claim bang ke labang ke neli tum pen ta ning duk lo la pen labang ke neli tum pen chok chi pusini tim putun kang tu lasi neli as a student leader neli ki pukang tung ke la helo yetum kaduk we ta chini lo administrator ke law fan abuse long le la pen administration atum ke every citizen aphan ka protect nahi ke administration atum lo komane aphan ke bear nahi komane aphan ka chen nek nahi phale administration kali lasi law abuse that law lake lapen law so administration abang ke lake la Angtong Engti Kathar son aphan ke claim ke lake chok chipik lo lasi la so bang ke nile tu mes tame puthot ning duk Chepaklang to lo lapen police atum lason ke claim pon that abang atum yason ke claim ining profit that bang lage police tum bias ke claim lo lasi kaduk awe pini nile tum media phan through ben tum ki pukang tung lai lo
labang sosai ke deng pon bang ke pini district administration tum stame wan le tum kar bilu charli songa hin pen ining exam se det lo la pen ining fo fe det lo la pen la pu son sai bang mukiwang gilang sitami claim kledet nang ji akola pu jong song si dambom pulo tangte la ke natural lo la ke very natural lo la ke mo jong si rara tum ke democratic way le chi song le punon sita mo ko pine jong si an dak jong si an toward incident do kok pultang la ke government tum si responsible lo la si non ke jutsi neligi puke la hilo setame karbilo charlia song tum comment tu neta indian judicial system of ani tumar kanune la pen nili tum pen pinrem re la pen nili tum non stami ning theula indian judicial system indian judiciary karbeng long judiciary tum setame labang so non la so case bang ke non ke alang li tumari deng si dolo po la so kang sai bang ke me sen pen sing sai pon po la pen alang li phan setame prap jin pen la so ke loji aphan alang li phan aduk kang hoi hedet pen alang li phan la so Kenep check alang li phan kapit jok ye phan nilitum ahin pen tuning rilo lajong si pini ahok pe kang sai pilo pulo tangte karbiang long rat det kali all india ke doan kheya tum sitame indian judicial system aphan munon pita aning ka chithe dobomji lasi ke jusi nili ki pukang tungela helo nili ko mane favor leke dun kang tungali mane phan ki pukang tungali inut ka chesong anok be alang li Angtong Engti Kathar setame hoi alang inut political along kachira abdundu seta la solong pu setame alang li khei pan kachira kaching hon ta duko posi nili tum kar bilu charlia song tum ta khei kaching hon anok be tum penak posi alang li phan nili tum hin pen abes lises ke la helo nangli nohok le dostame nangli ning chibi nangne ladak karbiang long ra tum akemang karbiang long ra tum aning kachithe laso karbia khei phan pereng verji puso kache song labang ke nangli pen setame nali ning binang ne nile tum stame kaduk kawe karbiang long rat ke doana tum same khei kaching hon longri long parching hon anke ar jap thip si dolang lasi nangli nohok le du sitame ning chi pabinang ni pusi karbilu charlia song hin pe tum nali phan wai dak pe nang pachi lada ka karbilu charlia song tum hin pe na bang ke jasimet pet men pini road along kachi song ji pini nela son phani tum kachi sik awe sitame nile tum stame moral support ke do athe inut apap kawe pina bang phu phan ha konat lo ni bari ha Pakistan along ko pipina der along bang hala pen ke wang a terrorist atum phan Kenep ponason rusit pen kok pon tanan ke pon an la so bang ke tum la chelang no pik la tum la so Aphuthak bang ke tum law and order tum ke claim bang ta lidong chat lo sinit pulo setame nona bang ke la ke code factor pen aglo posi la legal side pen ka chedan abang se ke nang sot lo posi karbiang long rat phandai se ka chuning ri bang ke la hilo ele tum thang bagbe aron re pen kalili kalang lang akam claim thu pen mu komane third party tum nang chi jok pen nangli tuma party tum phan stame mu nang koi thulok pen akaprek atwara case nang pe bon thulong le de ji phan bang khe nangli tum ka duk westame ka chirok tok la pen kemisen pen nangli tum la so ing samjin pen ke do dunje phan si karbilu charlia song tum in pen rat der phan samin tum pen chuning